салалах аламай маган күммүт аларыйан таксан алаха жени сырдыгынан сылаанан сыжайдагына күн орое үйнөгөнө эги жегатыгер сырдыгы керени үтүөнү түстүр керек истелеңи бири үлөтүн камныхын үгез быйытынан сагалыр үтүө күнүмөн күндү көрөчүнербит биги бүгүн бул студияга жүгүлербинен кыргыз тарбынан эми өрүү болорун курдук эхиэхэ тухалаах истиң уна кере кереттен кере идеялары темалары таламужа бүгүн бирин хеха анан арыяры турабыт ухун унюктах текаду ухун да ухун май ыйдагы жөрүбүлдөр астылар кайдах борубүлдөр эхеге тартыгдыкыр ото бастатын туран болот айылга таксаммыт оголору кыттаты ыра салгынын чеген чебдитинаммыт уоннато саас келен курапыт ото хаар уулун туох бар кирбит бөхпүт барыта көстөн келле жибдиттен сагалаан ото тахажа таксамыт тие бартон хомойдубут онуухатту буоголорбун кытта буоларын курдук бэбит үгестээхпит саас бөх таксан хомойбут жибит тахыгар ото хыжар хирбитигер ону ото кыттыхергаңырабын быйылгаттын ото хадаэре улахан күстэ хамсаагын сагаланна дьоннор бары ыраас булуктарын пагараллар бөхтөн аккаастанан онуту бу экология тематан ха күске уна сытыытык таарылыбыта олос үрүлэхтиану такажик общественный хамсаахан дого бар диен но асыргылан атак мен бул май брайтерин начиде кэрсе ыраатта кэрсе да товарсы бүндө кэрсе оларын били дисат кыым дисака жу товарсырын кэтэ кэрсе ничеба тэкэнэ катар опыт ден хачуге онон оттон ти беги сас буллар кайда кара ки ырас ченчис буллар катар дыхар сырдыкка керага тогор атар дыхан барар онна ол ин эбите болуду эбетер оттон састин осенен тылы саңалох үйнер кеме боллаади онон же биги бүгүн керек истелеңер экология ула бетер тулалыр эгебит тоонан арас этүттен истиңник керетик жиктитик кепсетиэхпит онон бигинин бирге болун диен ыңырыхпыт эте эхи бүгүн олус элбак тухалаагы билиэхкыт олус элбак саңаны арыяккыт же эти бөх бөх кайдар хаар уулунаны бөх такстан келер диен тематыкыжи ки кайдагара кени коматын алар олгунан баран оттон тулалыр эйгебит тас эйгебит барыта бээбит испититтен тутулуктаах буллаади мен эми холобура бу хасы даайы тууха хүрөбүн сайсары көл тула хүрөбүн ону хүрөхажамын бу сайсары көлү урут урук каттан кайдар көл көл курду көрөрдүн болла би курапы тортотор бар били экология ми бир керек өстүүтө диен да онтон бу сүрөхажан көрдөкпүнэ бириге барыта тух же эң ырас бии кихи келем барбыт суоллара диэха дии онон оттон кыжык таганы бииги бүгүнгү берибитигер элбех элбех интригини билеңит бар жон тулалыр эгебитигер туох эре ырахырдыыны үчүгей буулууну түстөөкайиң диен санаага тиен келехиттен эреллеах бүгүн бир студияга бастыкылжыпытыңырыхпытын багарабыт саас буулар айытын хасбиди же кергеңе хасбиди же ихигер уу бопроха сытыытык турар болуктаах ордук чолаан куура циригер того дедахына билигин өрүс барар кемигер муусустар кемигер биги иер уубут хачсыбата билле мөлктүр ону же эң ырас туохтар баалар ким кайда хатырынан даха ким кайда табуларынан отон ол кыалканы быхары хатыр онон биха бүгүн ылжыты келле алена семенова кини бээде бердеха ие кере кодолбар хотун кини уолаттын миниамин диен ахлык астыр ол биха студиятыр келем барбыт да онон бу же кергентен олох арак сумаргынти тогорен баай алена ихати күн болуктун үтүө күнүнөн аха мен буллааны бу бүгүн темам утугунан жана хаж кии билерин курдук уута хоох олох хоох тенди уна кас кии бээте алтоонтан агуон бырыхаңадылы ууттан тутулуктаах бу биле сааскыттан тух тутулуктаах буллаади булара аны буллаана бу учун айтар келин ууну чинченнер сакалы тыннаах уна өлбүт уу диен да чалыта живая вода и мертвая вода диен же бу тух кайдах тух уратлактар бу буллагана бу аандай дуга тух бар тынар тыннаах себеккииттен онтон үнайиттен сагалаан кыыл кихи барда бу тынар тыннаах минусовой отрицательный электроннаах хеп онтон буллагана кайдах биле өллүң даганы ноль булаган уна дальше уже ити плюска бараммыт бие биле семелие биткен да аны буллаана бу уу водород электроннарын хаяннар чинченнер ити үнайини особо улактыр ди үнайи
кини мен нехаме кадрюлях полеребтеп, кини бле ут, кини утун чинчиеннер бу мен нехиеха. Сипсибехей бу юнен турбуту бебит тох сарвик нам мутсетах питне, бехеха бу отрицательне электроннер киреннер бехитне тух сараллар. Дороби. Ага, дороби ютун тух сараллар хем. Ол буллагана антиоксиданттар, бир свободна радикаллар, бир хабалларын кинилер тахараллар. Микрофон кутуп мөлөнө. Ага, хе. Инне нүктеннер кинилер буллагана бу кихи уутун кайтах инник свободна радикалларынан толуру хабиден. Свободна антиоксидант оңору хабиден. Ха, свободна радикалдан кайтах ишүгө икине хаби биетелеп тер баруну да. Кайтах инник отрицательнен эбек хаби. Тогу дейді қабиғе амыстан түрір бітер, бара отрицательне әлбақ зарядтақ түрір біт. Әйлі? Ағыз сүйістен хағылынан бұл білі оғақ кіруғы хәм. Онына сағырын істәк бітайы, он тұқай бұл біғе ағылық бұтыттан, бұл біғеге экология бұтыттан плюсовой ғабары не хәм. Борты болы не хәм. Білген болан особенно экология бұт қоғаған болан, бұт қачыстывата түхен біғеге нәлбақ плюсовой заряды потребляйды бұт. Анук, оле, но тоа ти ири раскрување ми. Ири раскрување елбенер. Едер бајџон, оно одење. Едер боленер, аха. И ти барда аспет по. Онна саме сирина убод, аха. Убод. Ја, оно манук тугење кихе тугнен се ви бејте холобра дјети ролбра нере. Антон, билигем блана кора тера бол бака телар гамејте нашиот служба доставки тон бар бол леди. Конечно, ол бартен растир биле. Бәйбіт жекетті піппітін ұрастан ағылалылар, но он тұқай біт хен бір нөртвай ұғы болар. Тоғаден кені плюс 250 заряды тақ болар. Ұрас кінам баран отрицательне ионлара ұғы. Алуға ұғы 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 Олеген Буллана бұл Новосибирскайға бір ұлаған ұчыны кейі бар, отыр цылы бұға үті ұны веріп кейі, қачтыренді. Ол ола білеген ұлаған тұқтақ, институттақ дей қадып. Төт чүнчі еллер. Аған, чүнчі еллер. Онына Буллана үнек үті білеген ғамуады де водородны ұғы, маңдық тұққа ұны заряжайдылар бұнда. Аха, оно буллана бу билеген маннык палочкалар тахар буттар. Бу буллана игер буллана минераллар. Бем кирин арияқка маннык палочка. Бу игер буллана минераллар. Аха. Хадах қолыбыра бу кувшинна ку бар, хе? Аха. Бу маннык кыра бар, онна улхан арзмердах паллар, хе? Аха. Оно бу кыра, бу манны улханы. Аха. Бир маннык тоха уган кәхәбит. Онна буллагана производитель этернен буллана через 25 минут он уже отрицательный говорит. Хүрбебес мүйді ұстатын тұғыр? Сіретін хүрбебес мүйді білі кім қайдақ тұттарыттан. Ол ататын бұрыс ойды көйдеді қаманық болады, бұл ұға әлбәқ минерал бар болықтақ, кехеға, әдігер сенігер тұғалақ. Онтын бұл минералары кені үті тастыртын олар ген болады. Бұл үйе болғаны маңдық күрекі тастыр. Хүрбебес мүйді тұрда дағаны бігі ұтыннақ болар, де? Түхіннен өрт тұрар, өтчіннен мен ұға білі ұлады нәр. Оны бұллағаны білі амбастықы білі мәнік упаковканы әрен барын ұғарға рекомендованы білі түйіні бұға тұрарын көрдік. Минералың барда білі үлейін, мәнік аддавайдан барығы. Оны мәнік бұллағаны қолы бұра семияға бірді часқы ұғыны күнге үкките істаққа хөп кейіға. Бұл мәнік ұғы постоянно испепитте. Антон постоянно надо тоа хотен хеп. Тоа дека хана и те елбиту бије хаме надо. Ола ми е бијте на растир, ола ми е бете тоа тах функција. Тоа спа ороллах полар. Ороллах. А таа ми е бочајник тан унолан оргутум, оно нук так пане ми нук тоа лах полар да. Антон крантан ламбаран. Крантан ламбаран. Антон крантан оно биле жоска и туга филтра хох полади. Оли ем булана бије булана биле бутилирване утга ут унеге бите во сена, оно било на бу графино, кога таму брам мандактура работ, она
күнгә ике часка унис тәхбитне беге норма бүтән алар булып тә. Алена, мин һәм сүрене мәнә дип барабын. Эн бу тыннак уны һәр булу хуттанла бәгәр тух сүрене ратлар көрәгән хәбәр. Оглар гор бәгәр. Аха, һәм диктитә тух. Мин уны ота испәтте. Кен испәтте и бу һәм белә активне тух хиджәткәнмә. Хәсәрдә Кофеңызды бұн, аңарын ехебін, оны бара алыбын. Оны кейхе келем бұрынмын, ол аңарын ехебін, оны дәрші біле. Оны башы спәт етеп. Антын еті біле здоровый образ жизни, кеддеде, прочны, биолог бұтуға. Оны біле 2 литрінде обязательный хақын денді. Оны нұк кетбет, антын бұ палочканы тұттуақ бұттан, ұ амтына бастан нағатын. Хәдәр Харниковы дә хәтта хәдәр менә амбастан биле ноч турам баран истәхә хәдәр биле. Борда у кәлпит күрдек. Атнам танна. Тәйен нәхә атнам танна. Антан була биле үрүн кем һөйгән урачалар дип хәлә бер үрүн кем һөйгә урачы бит. Ул то әми майгын һәр дә бит урат. Ого, ураты үрүн кемис ложка ден крадиллер һәм. Ите ул институт әтерендән отой ул биле серебро кувшинга өр турдана джиннахте ол ылырхы. Антон ите караке билиманник изделенен уктахпытна ухлубра дуна хуахтында. У туган хальбах булади. У вьему улахан, антон ол кып карачан булади. Антон бу эсет айчилер бата уга булана били. Түн чакы ола у хема халаран ди антан турама олу гуни хе хухта хен хем бир боллана биле кухан энергетика о халан халар ди эми барыты ди антан деген ит энергетика он энергетика ди мен ита гаябин то ди та ха атете амечин чи еллер ди он биле ишүгө ет та хна атын болар ди атын состава атын бол даже билмандык тоңороллар и кристаллары кырхыбай болып көстерлерден де. Антон булланы биле кухаган уга там уже биле разрушение бар деген да. Гылды тоглу биле мындык остроим болар деген де. Аны мен итага ябы. Оны булланы у эме бете хамай бастан планета аттын у хаятага ген мен бир бете хада живой элемент курдук улна бу. Мен живой девикер, вот ты нахте викер туга хана. Соляри санан кэлдэм. Роман габарит эжи. Антон, Алена, бу чугас чунан хайда хылыналдари, бу живая вода, мёртвая вода, унгех тахпит инден теманы. Хайда ие бухитнан хайда хджекер мэркелер ани. Антон, элэн графин густым, уктым манна маны тахар бакку тэбдэ тэр бута кута хэджэн онда манта нэнгэй. Истэлла. Антон, у нэхэ бэлюллэр холбра, Кыс бардағаны, ол бардағаны хембер. Аны олым бұллағаны туға атын әбіттен бәйтін бе білбеді. Амтын әбіттен. Правда, кейі олай түрген мәтіп өрінен қалар. Онына үті бүтілерің әкіндері істаққа ұжы білімінді туға рәтейбе құрдық. Хайда мәселенгістей құрдық атын. Аға жүкте бітті. Жа, онын Алена яха бүйінгілі нәжітабы кармақтан ыққа, бұл тыннақ ұны бігеге төгінен әлбіқтік әрде, ехен сағаладық бұтты бігеге үйе бұт ұғыр, тұр үйе бұт тұпсар, әтпет семетшіген жүр болады. Яха онын әнже кәргенгер бұл дұрубай олығы үрі тұтар жылағар тяққа. Сізгілер бағар ыққа, онын дұрубай болын, жалылық сарғылақ болын. Күнді күрәшер бұт бігеге беребетін салғы бұт, бігеге чеппердағы коллегалар бұт. Бәрдәғі марафон сағыла бұттыра тұлды ден. Мәні жа керең ардар кем бағылақ бәйлерін сұрдыққа кәріға ұларытар ұраты марафонына ғалам бұттыра. Онын жа бұтығынан білген қылдас бейдеті көріған. Сайыны көрсі үз керең ар тұлларға тұрынылар. Кенелерге олонына тренер, диетолог, онына ұйылға әткімілі өқтіра. Қас чәппер ақсын, керек істеліңе берейіні күтірі бірге тұллығы. Мен қырабыттан білерім. Жонтон ұраты бүнде. Ол мен кенелертен мөлтөқ бүнден бол батақ. Издіңім қайдаған. Бартын көйір бұн құтыр бұн атын жоңы көрдір өқ бүн. Дакастық бұн барарым. Онына дакаста бұды. Маннық сетігіге көйігі құтуға қайдақ тейбіп бүн кәпсәтіққа ұғын. Түйеді мен тұспар ғылжыр жан ұруйдарын, айқалларын істеқпін бағар бұты мейін,
ол меха кылы бат. Бегі төнінен тұлурда ақпыт, жұлурда ақпытта, сотшыннан әлбаға сеті еқпет, кы еқпыт, ән кыған мұңыра Мен олықпыр сыылы ақпын, сұрықта ақпын. Мен болығы таптығын. Оттан ән? Жекірджік тағаны кеге кыға мұңыра соқ тебет, ол күнен барын өтетулалдыр егебетін бігеге түхе қарыстан болғымтығы ұлан олыра бұтуй, бәйбет істас олық бұтугар. Истас айгебетігер түхе болғымты ұра бұтуй, түхе сөпті өқтік, оны жаханан олыра бұтуй ден бігеге бүгін эксперттері кітары ете ұраты экология темадын тұла кәпсетебетін салқығыбыт. Оннатын бігеға бұ экология, дұрубия, чүрілоқ темадығар самай сүрін көмілі хайчудыр бүт кенегелер болалар. Хәп, онын бігеге бүгін бичек кенеге кәхатыттан күндел жұртар бұтын студияға аңырық бұтын бағар бұт. Наталия Протопопова, оны Любовь Елена бағалысты. Өте күннен. Наталия Болланы бейхе бичек кенеге кыхатын пиар менеджері болар. Кенені кытары Любовь Елина, биологическая білім кандидата, доцент, оны чеген болу кистеленгенері ден ұраты кенеге автаттары болар. Өте күннен. Жәрі бұл бичек кенеге кыхататтан хатыры-хатыры бейхіне арас жылып кеме үйіннен, бұлт болғаны бұлт тұғынан, кыхын болғаны кыхын тұғынан деп көрдік, оғылар гос, жекергенінен бүтіннен ағарға арас кенегелерді тәрір, онтын бұл экология тематығар, тұлалды реге бүт тұғынан тұғ бар еғеға. Аха, бұл шатырдағыда бейхіға Ені кенде Михайлов Чантурусы баптырдық, величие и красота рек Якутиядан аттақ, кенеге альбом күнтерін көрді. Ол күрдің манына бейгеге, ұты сақабыз сере бейгеге алмағынан, невінан ғағынан әрі атыр бұд, бейгеге сақабыз сере сүрдіғақ кәрі өрістердіғақ. Ол күрдің Лена өлені өріспіт, ақылы тақы өлені өріспіт бейғаған дойдуға атырар. Бұ сүрдіғақ альбом манына бейгеге сақабыз сере өрістерін тұғынан кенде. Қартысқалар, оны келінер тұстарынан бұл кепсенер, оны отын өліне өрісері болбаққа алдан, қалыма, индигирға, яны күрдік өрістері келдерділер. Ай, жөй бірді. Қалын жөбәл болмай. Оны отын бігеге бұл Маннық үшігей бай бұтын, дол бұтын, білден тұрар бұл экологияға сығынақ бұл әже. Бігі үтчап бұт, білеқтәқ, қарыстықтақ, кең тұттуқтақ деген өйбін. Маннық әсәмесі. Хәп. Оны тағынан бұл бұйыл 2-тіңча 19 сылға күз қодал бар қотын энциклып едеді күнізген үшін көрді. Біліңе кем жақтар обыраға өрәқтәқ, үлелеқ, мұндыр өйдіқ, жек әргеннәк, сөбілер жарықтақ, үйінерге сайдарға бағалақ, болуқтақ. Бұл кенегеға оғыны етеге ас өл ұрысықтары кедділер. Бәйіні көріні? Бәйіні көріні, кәрі сәбірені көріні, мастер-класстар тұстарынан кедді. Оның ұяғында дағыны чіп-чікі байы, тұттақып тұта қаға жарға шөй байы. Мәхана бар бұл кенеге қаз беде сақа күгігір, ұл ете барды бар болуқтақ дегені бір. Сақа бастың, сақа жекергенігер, сақа ғылым бастың кенегеті ден бұл кенеге бары боларын ашы болады. Манна бейгеге төрі түгестер біт кепсенелер. Төрі түгестер, сері тоңы тұтуғу, оғыны иди, жекергені қайдақ, бөғі тұрыптақ оңыру. Ол тұғынан әме маннан аға шөй сөбелері малары бұл оқытын сөп. Жүгі тағыны бұл сер тұғым, онына саға түрі түйді білдері бұл бәйіні чәнчі сырастық тұтта қапта жүгі тұлалды рейген не таптырға өретір бұл лақтыр әде. Оты бұл Любовь тұтан олар кенегелерін әме олық ұратылар жектілер дек қайын осының бәйін бұл олық дұрубыя егетігер, биология, кейі биологиядың өретіген ауыт кейі болған де, оның жа бұл кенегелерін тұстарынан әме бейхі қылдасты бұл қалысты көрәшер бітер кепсін. Те білігіне білігіне ай дұрубай боларға олы сәлбақ проблема бар. Бары білігі жағыр. Батықынан аспыт састау олы сулар еді, әлбақ кемеске біліктер кейділер. Ол бұтақтар кейділер, қоған ұтақтар, Кока-Колайын күрдіқ. Оны қоған жалықтар кейділер. Күні бұға компьютерге балының ұры, батсап қолыру күрдіқ. Ол барыда кейдір ойырын олық тұрсар бәді. Олар қайда қаджаталарын, қайдақ кейі үшіге ағыталықтан қамнық ағы. Қамнық асыр емеліне қоғанларын, бұл кенеге ағырия бұл. Оны болғана бұл қоған астар кейін қоған бұл бұлшықаларға тердерлер. Потому что энергия бед бәттер, инегінен кейі туға қарай тейін бәтін күлдіған бұл. Себінің оға құлайар, школаға, оны құтығын бары, күхірген бары болар.
нербага иген олук энергетик бат болар. Бу элбака химиске биликте астартар. Олар кара тигар стресска, депрессияга, неврозка, өрү бастыгы стадиялар тирдилер. Аха. Ол аны барытын билер. Бигелдеттен олар бүтөр сеттер битигер аны күрүскү карыя жактакты. Оны болла ухан гөлүгө кийдек келе. Сразу ол невроз деген ол жар дурубай кырдан состояния келем барамыт. Аха, уже бебитин бебит жаханан ол куан бир вычкалардан куан астарттан такса тактап тепте. Аны эми ырсыптер элбактыр ол барыта бүтүнгө бар. Аха, ырсыптер бербедим дебитин дейт. Аха, оны болганы манна элбе халба ырсыптер барлар. Аны бары үйлөлөр ырсыптер, арасылыктан барларыптан. Тогулөр ырсыптер дейбит. Тогуне так биле вестник зош кафети билгат миллионной тирагын так кутарас же жана кидгат эдеретте барыта онон эмтен ол онтон же таңланган ол рецепттер онон мантан хат же оглот даса биремете келле онно хептак үнөлөр болду оно лезетте невростан өрүгө тийбекке такан ыкана карыскаллак болуп канат экен аны туран болла бу бичиктерге эки махиндерге бу маникиге эмне бар мучтарга фактори риска здоровья де эми никке магини только рецептера хок зато де кугаган жарлыктартан кайдак кийбетир бете көмөлөхөн өрүгө кийбеккере тутулуктак турка кийбекке элти тактартуунун барта бар Анытыран боллана ити кинеге кандиттен мен ики кинеген уже хурген битерди. Онна билер стартар бун уже өрүларынан группалар хуребин. Колобор бөр өрүтта, өтөлүттен хайтак тұрағын. Аха, хайтак сүйту түйер боларға. Дарар гиттен куватарға, онна рак өрүтігер гитті профилактика. Онна онна көмілгер Бұлар кәрдейдер, бәлер ұрсаттар. Тұрпты бар, тәбі алла, тұрқы ол үккес кенеге мен тағыр бөлмін. Үті ханалақ мүсін арттарттан, бейі үйе тақты бұд бизнесменлер бұдтан кірді хеметі көмілі әрге. Жаттын тұстағының қаянданы. Тегектері дейіні бұд, Любой Фаттың бұ, күннәғі лұққа дейді жекерген бейгіні тұстан ұты елер, бәйлер көрілдір. Кенелер тұқтан сағылық тақтыры бұ жекерген олығын дұрубият түгір олардар ген ханағар. Мен ханавар күннәғі олуын көрінмектәк, ұл бары тәтті. Күннәғі үнчілі образ жизни дейді. Оны тоқ кейлері дейді, шүйдік ағағын, тоқ құған ағы бардың әрдеттен білектәкін, агропродукт астарға кейлі ханады. Еті хама дәй шүй, дәрттен кейлері шүй астар бұд, үйт астар, олысы қалақтар. Оны бейбет ұрып бұтыр, үнәйі ұрыт ағылырдың. Оның жерде қамсанықтақ. Ол бар. Замы үстігі оны көрттіп ол бар. Наталия түйін бәйін әме бұ айыр күттақ кейген бәйін әлбәқ кейген хүрияған дағаны, оны олғы жәңін әлбәқ кейген жөн күтір алтығағын. Бұ әйеқ ән ханағар бейге экология бұд ола бәдір кейі істіругін тасыл оғы күтір жөреләхін бірген қайдағы сақаларға. Саха кейді да? Саха кейді, аха. Ota bu tuğladır LGBT nemiye kitleten ayıları bu tibit horogor, horogor deyin kamsahı nemiye de bar kurduk. Ota bir yaka ayılığa takı hamay bu ımıytın halınır bu lajı. Ümıytın halınlar bu bugün hasın otun yok olduğun günlere bildirilinle. Onun ya dağcağa takı, ayılığa takı bu şaşılık tağın, piknik tağın, bilgin sahmece ügene hağlanır. Onun mehana var bu ce tuğtiyen bu lajı ce usedin. Ayılığına karısta bul, ayılığa karısta bul otun bu айылға таққар жонтын сағаланар бұл әжі бітті. Бәні қомында көріне әді айылғаны қарыстағын, экологияны қарыстағын, ұспаққа тоқпаққа кеттіп бәкке. Механа бар, әді барды ең бір есте білі әді білі әді біте томыдар керер, әді бітті бар қолы бұра, әді ұғы тоғу бардың ұқсы дәбе, ұппытым аспытынан жата сылды Әп, оның болдағана айылға қарсылдақты сұғына қаден. Та үңгірабын. Жекіргенін егер қолыбыра, бұ тема қайдаға еге қолыбыра, асы өл білі дұрубы ехалы көтіріп тұрғаты. Мен әне журналист бұғытынан дұрубыны құрыр журналист бұн. Оң сәтті қолыбыға, өті кейін қорат қағыққа
Ухынсыларға дұрубия тематын рубрикатын салайын кәлдім. Айтбақ бір астарттан, үтелен бір астарттан интервью бөті олан бәлі мәме материалы ақпын, әмекен неге тағарар болан ақпын бешікке. Оның аттан бұқтырдағыды бешікке пиар менеджерінен ұраға кеддім. Оның бұл үлебін түркетуім әді яғныйбын. Оның аттан дұрубия сығана ғарас лекциялары, семинарлары, төгірі ғостоллары ұдықпын бағырыл. Ас өйелетті түгер, оны үйе қолығыр, қымсаны үйді. Оты төйі қолыларынан бәм үйе қолығыр болы атыбын. Оғы хембер түріпті көрір. Кока-кола ден декіддік туақты. Оғы хембер өбілен херді. Хембер білдемі тақылыққа қайырны бейді, оның ұлыға табаппыд. Бүйге қолығыра сайын көттігер дүліғенен қомыя бұд. Дөлігін қомыян қолығыр, оның ұлдағын ұсты бұд, морс. Оты бидден біте Кока-Кола хембер рет қаман, бірақ ніккі хембер бар болар. Но үлігі бәп біте. Мен әйті Кока-Кола туынан тепім бар. Сұрар бола, де кейі өзір бола. Жегден Кока-Кола әм болан айылды бола, деп та. Кофеина история кейді қар. Кофеина. Құқ әм күрдікі те? Көлке көмейім ханғам тақсылып болуына әйді Кока-Колының ламын сайғаны бұн, онына нәдір үгендік жөліп кейін қалы бұн, онында құлығыр кейі үйсі үрінді ғана дейін жина Кока-Колың ғатып Аллаға қабет. Бұлінге ұна ұлық бұт наға тұқтақ кәлелең барылады, кей барды тұғы бартын спейді ғатырыны, жан барды энергетикі бағарар. Кофейлер, кофеина, Кока-Кола мейтіне кейлер, онында маңыр барнышына энергетикті атланалар дей. Өте наға энергетикіні үйереме қоғағын. Барды газировка, барды сақыр, таурин, кофеин, әйті барды дей. Өлген бұлағына... Энергетика тұтшы мүнітәті ер, оны біті қалар. Күлгіз кімге берер. Күлгіз кімге берер. Бүттен ұмтан әме ғаға көрді. Мен ғана бар натуралын энергиялы ғаты қанада дейіндім. Потому что оны қана тұйық қанада, режимі тұтығы қанада. Салғыңы сылды, скандинавская қадба. Әті себе әлгіңі бәйтім, нән натуралын энергия болын келдер дейіндім сеп. Оты энергетика өреніне уже білін наркотик күрді күже. Үлім бағырды. Қолы бір әдді тұрар болықа әдді тұйық қана да. Ұндық. Аға, ұндық. Жәмін бәйім ғанам ұндық. Мен оның ұндығы бәйім бәйбер ұндық режим тұту ғатыдым. Әдді тұрар болықа әдді тұйабын, оның тұқ кофе әбен. Әдбәғар болмадық, күнге берейін. Үрі бәккәреде. Тұқ күнге берейін. Атың бұ дұрубай ағылық әті қолыбыра жұвай бада дейін тұннақ ұтығынан наға чүй ехтендегені бүгін білді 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 тұғадағы яқтен, оның нәл үйдіқ бітінеме, қоған оның әке қолы бір қайдықсын ұлығы дейбі ұчуыны болан ұлырын. Оны сарылды, ә? Оны тұп сарылды бұд, оны ерге бұд. Оның растыр бітеминлерінен тұп сарылды. Бітен тұранады. Ел үксі тоқтақ, оны растыр тоқтақ болықтақ. Фильтірдақ болықтақ. Ол фильтір нәға растан кебі әрден Құлығыр американский фильтрі бейі тұттавыд, ол болдағана бүлір асырғы бар бұты минералыры әвен берер. Хәпті, оның үші істесіні сәстәңе келдірер. Жә, оның күнді көрәтшілер біт, еті күрдік бейге дұрубыя бұт, бұпруға, тулалды рейге бұт, олы сәлбәғы етіктардақ, оның барды репеттен, хекпеттен, петтен, хеканады дені текпеттен бағары бұт, кәлін ұлдыштабықтар Сырдығысы жайыр кәрені керек сир, үтіңі түстір керек істіліңе береге бейге бүгін тұлалыр әйге кеге олығын топсары, оны дұрубай болу тұғынан кепсеті бет, бері біттімігер сақапты эстрадатын бір самы көсті қолға еғі ұры ұлан бәліқті еға дән кірдір. Кестілің бетін сәкетін береге, онтың білген күнді көрәтшілер бет, ордық чолан иелер, әбәлер, бұлғойың күнді үйелер, көрәтшілер, бүгін мен еңгеден күті кәпсетті еқпен бағарабын, ота бұл оғы дұрубиетін тұхынан, оны ота жиеға қанны кә әмп витамин әрі, ота, витамин әрі бұл бақыты әмп, оны ота бұл туыра болағынан, оғы тұғын әрілерді оғынан тұғы көмеға кәден сөбі үйдемінсі. Аптечка тұхынан кәпсетті еқпен бағарабын. Бастатан тұрынтан ол кәлін өсті анығыз берігісі бұрасың рәқпыт, оны бұл қайдақ бартын тұттарға өйрен еқпет, оны оқы білігінлері.
Kayan dağını bu aptekaga bolanı to binte var boloqtaq bolla debette. Men qarajamın ha bilirətin bu aras bintelərindən on yurpun. Ol hem bolanı to bu aras razmerdaq binte barata var boloqtaq diyanıbın. Hem bilən turun bu saas sayın to olar bu tatı bari ayılğa taqsanlar, velosipeddan, skeytdan, oqtollara, hollonlara elbəq bolar boladi. Onu bin xayanda var boloqtaq. Onu tengete bu elastikine bintiyen bar bolar. Bu oğuğu yemin kılgı hılbıdın, kürek hılbıdın, ağızıra santimetredağ, mantan ırsak yiyen katitler eme bağlılar. Bu mana xolur bolanın, be ulaqandaki heyeğe bar bolar, tuhalır bu. Xolur süreni hencan embiliyat, axan kandara unara tardan kastekhanılan, tuttar dağınan, bu mana bint xayandağın ökümülü hör. Onu oğa, bu xolur geksidin de. Bile ahagas bollanın, kader bile ahagas bas bar bollanın bile tuhutlarını hıstıbatan diyem bu ürdüğür kuttağı klor geksidini olus tuhalır. Kolu burası vodorod tetti bitti, perikis vodoroda diyendi bar boluqta. Onu bu perikis vodoroda to bile naha küske eti ahtar diye. Aha, onu hem bollanı bu klor geksidin kadar u kurduk sımna astık tüher diyen evin. Onu da bu hem bir ikkenlerin uğruna hacın diyeyim. Ona kanlara akpıtım. Hupu dene ödeyipin. Ogunu mu perikesiyim ve doğru odayım bu kılar geksediğin diye aptechka bağlıların. Hatıra hatıra sorogun körü hacıq tağı bekket. Kılı bura halı bıdın kendine. Kanı kere kem, kılgas kem gere tuhalağ bolun sebepit. Sen? Onu uxa, oto iyeler gatı bilden turun termometr. Kühünere bol bakka, kühünere bol bakka olur. Bu temiyette bu aras infeksiyonan ıcılar, kimeriyette tiyhe taqsın, da bilgin kira oğulum atta. Temperaturalı epititi yağıcır. Ol hem bollanın bu kayan dağını termometr dağ boluq dağ. Ota da bu ise hamay bulur gılı hoğuz diyeğpin hep termometri bilgin bollanın tarih bakkara bilmanı tutallar düşü baydık. Onu tarih kürdürlere bol gelmeyi. Kınanlar rahtı bil bistelik kürdük ıdağıcılar diye hep ol onluk termometr dağmaya bağlılar. Hınalar o taras ras bolar. Münkör büpünen tüttü intihicat iyi bağlılar. Cegenden o tabile hapırız bilir miyeste ya tuttar bat oğulur gol lobur tuhalak bolu gibi. Kömü bulağı diye. Temperaturanı şöyle tayar. Dillerse. Beri bekelen kör bütün. Beri bekelen kör bütün. Aha. Ondan sır bütün o gülüm varan. Ilbat ağam. Yala da daha diyemmin. Bu manık termometer. Onun da isırı da var bolar bu. Mantan cahası da hayın aras fruktaları, arbustları baratın siyah bit. Onun da samay suhalı, onun da tuğtağını bile eşeğe huğuk diye kabıdı da. Basit цвете huğuk aktirivine ugal. Mesela bar boluq da. Kayan da onun da bu kihir astanları gər etigər da onun da ihe hedir görüçüyü boladı. Qahnara min oskolahacan bir tekst angliskai detil bas da avutum. Onu naha soy butum. Kereydir bola ahalıktarı gər tiye ugalları bit aktirivine ugalı diyemmin. Ona tuğ para halıktarıgar, hitlerigar, uğulargar barda rektirvini uğullah astılları bit. Onu hem bili barda rastının tölgü tühelleri bit. Türo bakım canlar. Onu nukse. On ton, bu oğulurga mehet tuhudu, septi biher. Otu lakhan canlarga, otu oğulurga danı bula piramidiyen bar. Bugün ata olu stepçiki digine. Bu aktirvini uğul barı soğa bir sakoy bıgladı, duyu sakoy vödete duhe. La piramid emeyce onhollu tuttan tutuluktağ. Ончайын хоковайга ылыхасы. Бу барта шепчеке багай, онын кихи мулан таланылынсы. Оны тенге бальзам спасательди. Оде бу хамы эт универсальный булади. Тохтам барытыттан кихи ха булу оғоға дағаны улаханды жонға көмелеақ болуқта. Bile kalı var ise üç öğeden kumarı en ıstavadın kendine hattıqa bile harakayı dağını türkün mağatıka hardar. Allergiya. Suprastin. Manık suprastin emeğe aras körünlere bağlılar. Oğulurgu, ota sas bolladi, ota bilin, tuğpar. Sibekki tıllıdına, onu ota bılga, borga, tuğa baratı erkeğe ayar ay bolar. Ölhen bu suprastin. Oğulurgu emeğe köngülünler buluqtağ. Söp. Nuğa, nuğa, bu görünistek bitine. Onna yot. Yot, onna zilyonka. Ota bu zilyonkanı nahal baxtı bilin ırıtan ereller. Toli de hanım bu zilyonka horoqtor tuhada huqta gir bollular. Aha, dokudik bile. Kırhar takpıtın bütün yu tuhada geopar kurduk ki. Bihatnalar da sürekeli hicatçıvın. Ota hem bir ota kim bəyti tegayrinin, bəyti bilirinin tutu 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 tutu
Anuha yot, ota yot tohalah, yodu bola halabar bolanın ehge bu rastır, xalar geksidiyen gittu, perikis tohuk bolanı ümit ha tuttu xosab. Anu tengatı bile hağa sığırıga, egin ahara ihan qallanın, qar turdağının egin bu yot emye bekke abırır. Onna, onna, onna sökörü xayınırı. Ah, ota onna. İyeler jatı barı, hame elbaq tuttuklar bu plastır bolar. Aras plastır barı da var bolar. Todi de xanan, bilese, bilingi plastırdan daha çindirdi. İrin aras ayuulağ, kiheri ketiyen bağırar, onna toğulur bile, hem bir vnimaniyen kördenler üçü baydık bile oğulur. Mekhum onu ürüldü diyen bile çimik sığır dağı dağını xanalarga düşüye kürdük bolar di. Manıqa bu manıq, Аптечканы хомуер бары суугы 3 мехтен үһе тахсыр булар. Анын баланы аптекаларга да бар, бәгә тахмыны хутынсеп, онатан тухалах информация билет тенерене бин. Жа туярга мактаныкка кичик таганы билген отта жер эгер болбакка, оглор албек ал билен лагырдарга барыктыра жекелгенден аянна хынны бу маны аптечканы хаянданы ийлер бар оңсу тухана деген эгесе белек бетеде. Көмөс тиңе күндү береме биттен сыргылана мосов рубрикада керек өрүй болорун курдук. Тухара үчүгей тухалагы билген үлестеге ога йогун. Күнен күндө карачырбы беги бу начыды бүгүн экология темасы тунан кастевчи. Аны экология үчүн болан тулыр эге бит эме эре болбадак болага ди. Бу бевит када тугу саныр бүтүн деген хеп аны мен билген бир киселин арыйан багарабын. Эмне интригине ураты өрө каагычынсы. Аны бу беги аңа жылгыды тирай күнүн күмүтүгөр да биле багасын алдын саныбычы. Орна бу дегенсе аны Onu bazına dolbutun kurduk, emi hep katı koyduk kanada bitsep. Onu ol, men yörün hacer marafon var, bravo onlar bağlar evin. Bilgen onu yaka kefsiyem bağır evin. Ano, bu to parce, uybıt, to ulatar, ebitar kıçırdı. Ona behet bazına bütün bege uybıt. Bu hangi ünün yerge, rastuşyalı nadin. Bana bastıkı, bastıkı üç günüger hamı yemendik energetikte küstek günler diller. Onu hangi görevdi? Ата мен булган Google-га карабым. Билмендик кандай ыйгырыбын, анда бу сылбытын сыребын, ачана барды чөтөк кастер мир космос деген сайт бар. Мен анда карабым. Хеп анда билмендик испия курду күрөбүн. Билим мага иң бара арада үрөп атып бу клип, үй талап үчүн анда же анда күрөйөн кайык тап испиегинен. Ый бут лата турдаган, хе? Анда биле точно такой дөвчи беги. Ча кана бит багар желемек кехи, кана бит биле машина алып кейдин. Анда биле вселенная дилдер ти. Анда вселенная мандык мага ин курдук дилдер, хе? Анда биле абхат атык тақын. Мен мандык багарым биле атлар бата. Машина мандык навигатор дақ бардагана абхат Ona kinemestetin ılavın, ona kinemestetin ılavın, ılaliyem, indirin tolbat, beğar ırı kuhağının önünden kalyağınsır. Onu he? Ona ısı toq bulukta. Bile, çe, bu bari morağa bırın bağırırlar. Çe, mi eme bağırabın, indirin kaya kayıp. Çe, ondan bağır men kanar atın sirge bırın bağırırım bolu. Abiter, bu abihat hınlaq tuğra bu bihilaq indirin kurduk. Çe, mekhi bağırın nata oğa bolu. Bi bəyəm Tugu jinati bagarbun bilar bolok takbut onda jinati bile tak bile barbu jiman tugar bagarbun onda wah ina bagarbun ini jinah kiler mata bide dongguya kecil yuri kecil walaga ini jinji onuk bagas nawa tak onuk jinati dia bagarar walaga na onuk horun naga na onda semua onuk cembar bile nucilat takka частица не жены вселенной удавит. Ону арай бу мен кандаган ылжем багар бакпын. Ону чен сыга, хе? Ону биле ылжем багарамын деп үйдөн кайган сеп, хе? Ата кайда көлөлөрүн билбеппин, но ону үлөлөр ылжепин багар бакпын деп кет. Мен дарыбай болом багарабын деп, хе? Ону эсе докчен бар биле.
максимально бу делом бүппү көрдүхөр таккан. Хэ? Бу кана бит керген тагысты. Барты болом бул бутун толбутун көрдүк. Аны бу тын аны каяк таккан сананык таккан. Аны сөй билет ок жилер. Мен багарамын жерден токойдо таккан. Багар эн атын кийха багарын атын кийхана да хол болоди. Ат хол бор бу. Мен туяры дарбай болбутун багарабы ниндже болбутун көрдүк. Мен Дорогой джугаля, кто вам багара он джугаля, когда хран эргитен хориох такан. Он на биле, кихи бейте бейте гар хана нахта, багара нахта. То биле, эн багар бутын, а тен кихи отой да багар бута болу джугаля. Олата была на, мин джугалярим, бара дорогой болон дарам багара бут. Мин джугалярим хана. Мин джугалярим хана. Мин джугалярим успешный был он, а то кине багар на успешный был, сети хиляк мен жаныр болоди. Он эн багар бута хайда хара бунда хатама курдук, чи? Ол эн то кайда хайда кайб. Мен сети хиляк керген эн якын багар бунден. Мен керген эн сети хиляк болун. Гебек кебинере. Мен сети хиляк керген эн якын. Да, болун. Жаны билер ти гетті? Хоқ. Мен билер ти. Мен болан эти былырын права тема сыны тарбар экзамен туттарар боролох. Турум мутум бүкү хүнгө хазлы хаян даганды экзамендер бен стихи дахты туттарам мын масыны ыты олорор. Бүн көрө мен этем мен турум мутум. Оны кэджик тутан көрсүбеді. Оған кейхи кэджик ханадаттан оны эти береметин масыны бүн ытавын, чубат хэджимын оны кэджик барда туобут көрдік хананнаха. Кадары эн Солум таганы чапчир курдук ол ситихигер. Оны билим бу наа мода барди. Карта желания ден бар, тухар били ваза богатство ден барди. Оны көрөргөр атын жондору сыйыроо тага бекине. Бенгере хас били. Наа жолому дүрбү көп тийин били ылын сыйран гаанды. Оны атын жин яты кайда кенерге лаан бил беким бол. Ол багар бидер карт кати хар бир биттер бол. Мен эти хажылары бол же. Кичуктан. Аха, оны атын жондору та сыйыроо тага деп. Оны бир интернет түгөн кеп сайттары. Мен Чувак, юрек опыт, панек икен, тон джекерген турар буди, хе? Он на канигер тень бар юхарцкага. Ту, хе? Он на арасан хал бутер. Ол тень, а тон кыстур бутер вице, он на кинь кинох таха векен. Эш бутал. А, мана там не ену лдом ден. Кулектор хох полох тахтар ден болна, дей чонна. Дже, он на дикурдук киндикурай чулер бит, хеге скотин расан аллах, багахан аллах полохатна. Ол бағаналарға, ұрағаналарға мен сылға ұрып көме болғым толақ болу қайынден ұрық бұтын бағар абыт тоғы дедіқаны кенелер әмен бейгені оңыролылар бейге тулалыр, әйке бүтін бейге олық бұтын кенелер оңырол болықтыры де. Жә бейге бері біт түмігер ұрыс дейқ біт, білеген реклама. Сырдығы сыжайыр кәріні керақсыр дүні түстір керек істеліңе беріге бейгі бүгін әйеқа. Дүнді күрәшілер бігер әме сүрприз солы бідір бәлі қоңырық бұдым бағарды бұд. Онна студия бұдығар, бейге страда бұдығар бір самай, айыр күттақ, самай чығылқай, онна самай мен кеніне өбілерімден наға күстақ, олыс күстақ қолыстақ Олара бұд, оны кеніне кітар білген әмерді бүйінгі тема бұттыла керсетте қайын. Оны самай сүріні үреді ұлығы қайынген үңірің бұтын бағар бұт студияға. Саха Республикатың культуратын тұйғынын үрігіт оны мелодист Алексей Потапов. Жәрі. Атыстырыттан ұтыстығынан көрсілілер оны. Бүйін әйімін әмей ұтыстығынан көрсетқан. Өте күн болықтың әліша? Өте күнінен нөрендерге ұруы қалып. Сасқы кем өтті еқа бұлт кеме болла? Бұлта бұланға ғамы күтілі әкемдерін қайдық бұлтадың тоқылын ақыны? Түмін өпсенін қанық бағарар айар кейі әреден бол. Баққа бейі бары айы ғаан, аймақ, омық, хақа жана болар бұл бұхетінен бары айылғаны күтті күштәқ системіне ағжамыд. Қаятар дағаны ол түгірі өлірдер бүнді, бұлтыйдар бүнді дейін бол баққа. Тұға ғыннанан күйіс сәне әбінен, аңаддас халғының әғариян күйіс сәне әбінен, өлбіғі толқыддан, күхіні бұғы ұғынныкта, күхін кәнеттен, әтәкге дәрі тұға тақсан көңіл көтшуен, өрен көтен. Өлбіғі кеші толқыддур, оны әтім арын әпетім көтдік.
ölbək küs səniyə binə var. Də halqını küskəyə bir kim halalısa. Ha, də qıl təqdir. Əsə bir haqa niyə qara bildin necə gördük. Ata halqını deyənətdən obsənən bir bəyəm oğa dəxbitdən dağını ağan da üyər ətərətə ona obsənən çuqas aymaqlarım, doğatdırım dağını örüyü bilgə sılcıhanlar, batıhınlarınlar dağını bulka, alpka Оны то хыңял, сыңялан. Эр кейхі білген олыс үші сыңялан кәм хағаланды. Бейхі әр жанға. Оны ол анаттан уапсенан, бұ экология туғынан нағашы уапсенан тематиканы тарай бұқча бір бәмәмі. Үрі, оны экология дейін уапсенан аяр кейхі бәмі түйттәттәққа аяр тұтар кейхі рүхетті болу, қоханютті болуын бәмі гәләх бір әттәққа. Тыға олыс өлбәк ейі берілдер. Қол бұрайын күхіні бұғы аян-аян барыңын тоқтан қабытын бұллағана бұ сетерілдер өссі бір ұлақан тұз бәйіғар, аяр кейіға ұлашынан тұз бәйітігер ұлақан тирек болар. Саңа түйін керер, де? Саңа түйін тирек, онына ейі, сүріне ейі керер. Ұрық күлігін, қойы күлігін, онына қаханыры түгір естіпікін, тұл өс өттінен, матығып өттінен, баратын толкойдағын бағар өсі бір, өсі бір болғаттан түхі қылларынан кейік әй арасты қайар бұлла. Мен ғана бар өттен аялғы ұқсыр, мен арады өттен үгіз аяр доғыттырым, тәккәлерге әрхәддер кейі боларым бұхытнан, мекенелер әтігілері көрсі біліхәбін, тоғы жетер аялғы бұ кәне кемге арағаттан күрі-күрілан сыл қоны қағаны әр бәліеті болу. Кейі ұқсы қоқтағы бі Үксір дейін, кәліне ұлық сабы күмілігіттен күн жыл барыра дейін түрген соғыз дейін. Оны кәлін кейесі өлбәқті үгісті өліға ұмсығыдақына, әйгені күтті күннеті сөпсілген бар бұлығаны оны білді көстіріп. Оны өлі үйегі сұрыдаққа. Ота тек кейі тұз экологияты дейін болыры болу, дейін ағыз білі? Тұрық дейін болар. Аға ұғылан, тұйылан, ғыджыр тұқты шөйе қалбақ болақылы. Бұл, оны сөйті әбей дейін әттіққа, бұл айылғаға тақсы, ұғылды, аны нағал бұқ, ол бұл әке рас, сонын бұғаты, хой-хай сөпсілгенге, Қаз бидді кейі қаятар дағаны чумпыға сылдықтақ. Бәйті, соғытығын. Кеме да хуақ. Қаз бидді кейі бәйті өбігілердіғ, ұжордардағ, ол ұжордарын сетімлерін қаддар бәйтіға таддан, күйіс сәне әбінен қаятар дағаны, әтім арына петін көддік, саңа түңілін де, бұ қолы бұрамен бәлінмін, саңа түңілін Anak tak sen min hadang tukus tahu pun dah anak anak hadang tak sebab pun dia atau buku orang kau mahu hai tang kalau ya pun dia buku orang kau dah kau anak seni nak kau jadi. Mereka nak berat tan kan betul mara ni tan hadus mungkin dia sebiji doktor dia dekat katalan nak khas bidi ke erkih dia bolon dalbar khaton kena ngar dia bolon tu buat sana kan nak bara ke awak dia bolon ulah kan dia ke bolon. Қаятар дағыны көрәтті ғығыр дағыны болдың, бұл бәттіқ тұрдағы айылға бұл. Бұл үксе, бұл әтті түй бұғығыр, қая бұғығыр, түй бұғығыр оларар, бұл жол бұтығыр өссі, бұл жолы ғымық бұл. Түй салғын самы шебейхе, қая өпсенен ара сығылар, налылар, бұстығы оларар, жолы ғымық бұл. Мен бір бәйім қолы бұл, оның кейінен самығым, жолы ғымық Ол жол бұтын бұлдағаны бігі сылтын сылхын бір бәғіргетен отым ағыртта кәпсәті екен бары бітсе. Бәйті қаз білді кейі кәпсәті ақтағы біт бәйті істіруға бұқынуян, хын бір тұға тақсан көрдіған, ақтыған, ол ал отыра оттан дейін бол баққа. Қама хаджан кәпсәті ақтағы біткен. Қама хаджанғын әтәкке жүрі Бұрыстылық бір бәмірді тұға тағыстық құналық қырау құдық болады. Сүйріқтің, көтіріқтің ол тұға тағыстық болды. Кейі тұға тағыстықтың әрі айылғалың. Алеша, бұл айылғаға жаңын тұғы көстері тұғы қатшығыны? Білден тұрын өттің, сақар әкейі тәден бол бақы қанны бағырар, омық мәхіна бар айылғатығар чугас. Оны арастан қолы бұрат ол көпсенің сұғын ақтар айылғаға өтті. Бұл бәбіт бұлыр бұлыр ғаттан бәбіт әйтіғалбетін тұтуғамыд. Алуыта хатан
арылагыла жанын көттөн аттаган о кахаты кахаты да ал отом йөр кеттен бабакка искер нукунуян бен ажо ажо жантылы туту антон бу олох деп бин хачу дисиннен до уян келбик ким булах ийен коян ала она хары ырлары олох эдин кичи ганалары мала билим даганы тургум даганы ханам даганы барда кичи ганалары барда кичи ганалан саас бидан та хаймат оптик теоран даганан көтөр карамай сүйө такта бартаттан билген эми тебистанга айылгалын уктан биеме уктан аддак бит ону хунуктак кын кеннетте жаттабы билген ыллары олорорумдан бу маарына пикки таптыр кыспат жеңеран ылла жебикке татты бу көддөк мине бу ыллары олорор ырым кая багара көрөчүгө механа бар вапсанан ыры эми туспа эйгелак ыры эми кехинем тир күстак тогойтар тыл ок тыл тирек тыл күс аны бу ылдыр ырыбынан каз бийди хырды ханагыт үтө ханагыт кере ханагыт хайганан барата таска таксан сырдыкка сыжайдын керега керехеледин мандыкыналорум бардыбем болонун быхытынан намтан төрүттак ниэлли диэн бээтин атын суулун хин дагуачы билер бита быданната кинехай бытырыбыттан быхытардаммын бээм автор быхытынан бээм тылбар уна матыып бар гитарынды тупучча гитара диэнрыны белех тийбин да Аскере жикти хондор Кагылан ирага улланалан Чочуюлан үгүстү кемге Я таксан кеңник тарган я Мин гитарам тигин истем мин Олугун ылык бин багарды Ерини хамалтану Tugu ere sanir bin Olonu gitaranan tiyerde bin Kuerde çiçak küçük taran Gün sili geri tiye dabayım Serenen soğustuk tarıyan Doğu olu kıtta dabayan Min gitaram tigin istemin Olun ılık bin bağırdı Yerini kamal tonu Tugu ere sanır bin Olonu gitarana derde bin Min gitaram digin istemin Olun ılık bin bağırdı Yerini kamal tonu Tugu ere sanır bin Olonu gitarana derde bin Olanu gitaranan terde bin Olanu gitaranan terde bin Hadi şükürü, hadi şükürü küstü. Эти гитараган струнатын таанан ашыдык мен барабан күрдүгө мен өндүрүп кинди жаник. Эсмиден жан кетирет. Вот санан Кая багарар инструмени үйөбү татта хайдан истага ди. Колу бир өскөтүнөр урут болдон атта урбылы булыр кеттен да болдон оларын эле көннөрү оңур булык атта искусство жаратырат. Онтан өсө ара сайга катагыста коюен эме хайдан ихен туура эме саңа нималары инструменге мен келет дакка кайдакта көрдү кырыгы байды кайдакта көрдү тетемне актык аныгылы жакка. Ол күнү мараттан наха үлүшү эреме табылды бат искусство ин искусство грамота ин грамота булла. Алексей, бу жаңын буланан тох исим мелодия хаңы ий келбите. Ту өлбөк өлбөк ырыны Dabayan dabayı ixtarı bu turda gadi. Maqtal boloqtan ona tügenenen tuhanamın bu kavara saqam senin oloqta axtarın, ırı kutta bar jammın bir ay gala axtarın, bir dala axtar bin.
Kelen her ırgat gününen itidik istenlik ağadalibi. Ürünü taptan, ürünü ıldan, ıldı rumuk, keskilli ağımuk diyen delegat yektere duyduyen bugün emeğe katılandı. Canan onluk, gündük ırgatçılar, kersiyo kaderi. Kersiyo kaderi.